Ẹ káàsán gbogbo ilé, ẹ jẹ́ ká jọ dé ìlú Tápà. Àfíjú Tápà níbẹ̀, gbogbo yànlẹ̀yànlẹ̀ tó bá yan Tápà lálẹ́ á ṣe ìsinmi àgbàjá. Èmi tí mo yan ọ̀rẹ́ tí mo yan Tápà lálẹ́. Ẹ̀bí mi kí mo rí fún Tápà rí. Irú túbá, ata túbá, iyọ̀ túbá, ìpàntòrò túbá, ìpàntòrò tó lówó ní túbá. Ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ tí ó fojú ẹ̀rí mọ́ ọ̀bọ ni ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ ó máa rí gángan bu yéyéyé. Ọjọ́ mo gbọ́n pẹ́lẹ́ Tápà ń jóná. Ọmọ Olúbísí, mo sáré títí ẹ̀mí mi fẹ́rẹ̀ bọ́. Mo sáré títí mo fẹ́rẹ̀ kú. Nítorí owó kan, nítorí ẹ̀wù kan. Mẹ́bí nítorí ìsàsù ẹja ni Òjímọ̀ Tápà ọmọ afámùṣèlú. Mo kí babaláwo ó rànjú kókó. Mo kọrùn mi là ọ̀ràn ojú kókó. Àbí dákúndábọ̀ tí wọ́n ò ṣe ni. Àbọ̀rẹ̀ Tápà tí wọ́n ò ṣe ni. Má ṣọ̀rẹ́ Tápà wo nákó. Má ṣọ̀rẹ́ Tápà máa fàárọ̀ dáná kúlíkúlí. Ijó Tápà mo lè jó. Ọ̀wẹ̀ Tápà mo lè wẹ̀. Ọjọ́ Tápà bá bínú wà láì wọn ní dúró. Torí wọn ò kọ̀ọ̀kan yàgò kọ́yọ̀ kíkan ẹ̀ lájà o. Òkú Tápà wá ṣòro sí alẹ́ Tápà wá dùn yán ngbà o. Ọjọ́ Tápà bá kú bàbá wọn ní wá fara oyin wọn ní wẹ́ tutù òwú wa wọn tún ní gbẹ́lẹ̀ lọ́gì ìjó ẹ̀tùtù òwú ṣọ̀pọ̀ afárá orí rẹ̀ ṣọ wọn gógó. Táwa ni ó wá bá mi gbẹ́lẹ̀ lọ́gì ìjó. Tábà tún rẹ́ ní gbẹ́lẹ̀ lọ́gì ìjó. Ó tún pẹ́ni tí ó sùn padà fọ́jọ́ méje. Òró ni wọ́n ń sin Tápà lókè ọya. Ìlú bẹ̀m̀bẹ̀ nílùú Tápà lókè ọya. Ọmọláyé ló ọ̀yà ni wọ́n. Ọjà ráyà lòdò nílé aláró. Ọmọ aláró tó ní mí náà ló lè ṣe Òjímọ̀ Tápà ọmọ afámùṣèlú. Tápà mọ́lú o. Mo ṣeré wọ̀nú ṣòkòtò kí n tó wọ̀ya lọ. Èrò kí n gba ẹ̀wẹ̀yìn wò. Èèyàn tó bá wẹ̀yìn wò wọ́n lólùwẹ̀ onídọ́lẹ́wí. Agbégùnù onígbowó. Èèyàn tí ó gbowó onígbégùnù o. Èèyàn tí ó gbowó onígbégùnù. Àwọn ọlọ́mọláyé ló ọ̀yà. Ọmọ sì lo ọmọ elétí gbére. Ọmọ Tápà ọmọ afámùṣèlú. Ọmọláyé ló ọ̀yà ni wọ́n. Ọjà ráyà lòdò nílé aláró. Ọmọ aláró tó ní mí náà ló lè ṣe Òjímọ̀ Tápà ọmọ afárá dáná kúlíkúlí o.